Ассалаумағалейкум ағайын. Жаңа жыл баршаңызға құтты болсын. Отбасыңызға амандық, денеңізге саулық, әрқашан жүздеріңізді күлкетпесін. Дендеріңіз сау болсын. Алла Тағала баршаңызға екі дүниенің бақытын берсін. Әрқашан таңдарыңыз арайлы, күндеріңіз шуақты, күндеріңіз тыныш болсын. Жаңа жыл тек қана жақсылығымен келсін. Тек қана жақсылық болсын. Құттықтаушы мен Рахымжан Жақайым. Жаңа жыл құтты болсын ағайын.